Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҟәатәи аԥшаҳәа аколоннада арлашараз ицо аусурақәа иаарласны ихыркәшахоит. Аусурақәа мҩаԥыргоит Нижни Новгород аҟазауаа. Имҩаԥысит Аԥсны атопонимика ашьақәыргылара знапы алаку аҵарауааи Жәлар реизара адепутатцәеи излахәыз астолгьежь. Афон Ҿыцтәи ауахәама аҟны еиҿкаау агәыҳалалратә фонд ахшара рацәа зааӡо аҭаацәарақәа рхәыҷқәа ашкол аҭалара аламҭалаз формала еиқәдыршәеит. Асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рзы аҳәынҭқарратәым биуџьеттәым фонд аиҳабы Бакәыр Бибиа Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба фымзтәи русура аихшьаала иирбеит. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит 2027 шықәсазтәи рхықәкқәа. Показатели фонда за 7 месяцев, они, как и прежде, дают основания говорить, что все социальные выплаты будут обеспечены своевременно, все социальные обязательства, взятые перед нашими гражданами, они будут выполнены, поэтому работу в этом направлении не стоит прекращать, надо, наоборот, совершенствовать её. Законодательные акты в Республике Абхазия, которые подчеркивают особую роль государства в принятии обязательств по оказанию социальной поддержки населения, в том числе через такие фонды, как Фонд социального страхования и охраны труда, обязательно необходимо продолжать искать возможность увеличения по таким обязательствам выплат. Это касается как и тех видов социальных пособий, которые осуществляются через Фонд социального страхования и охраны труда, так и других социально значимых проектов. Поэтому при подготовке бюджета на 2027 год я прошу вас внимательно отнестись к таким расходам, сделать предложение, сначала проанализировать возможности, ещё раз подчеркну, чтобы формирование прежде всего всех показателей, как доходов, так и расходов бюджета, они были реалистичны. Меры по оказанию государственной поддержки, они изложены в многих законах. Я бы хотел, чтобы вы обратили внимание в том числе и на закон, недавно принятый, о ветеранах Отечественной войны народа Абхазии. Там можно посмотреть, какие меры поддержки через фонд соцстраха можно осуществить, если, к примеру, ветеран является работником и работодатель осуществляет отчисления в фонд социального страхования. Дополнительная мера поддержки, конечно, будет кстати и вовремя. На самом деле мы уже с 2024 года третий раз индексируем самый большой по объёму и по количеству получателей вид социального пособия — это пособие при рождении ребёнка, родители которых работают. Здесь выплаты, совершенно правильно вы напомнили, они осуществлялись там в 2024 году в размере 28 тысяч, с 2026 года 35 тысяч с 1 января и с 1 мая текущего года 42 тысячи рублей. Здесь тоже хотел бы, чтобы вы постоянно вели мониторинг за состоянием. Если вдруг уровень необходимо будет индексировать, чтобы вы готовили своевременные предложения. И, естественно, ежемесячно определять потребность с учётом инфляционных процессов, с учётом внешних факторов. Обязательно на это надо обращать внимание. Фонд социального страхования очень действенный инструмент и является важным ключевым звеном в системе органов государственного управления, который обеспечит реализацию социальной политики. Все виды социальных пособий, которые сегодня финансирует фонд соцстраха, их размер должен динамично индексироваться с учётом обстоятельств, в которых мы живём. Вот. Потому что, как вы в своём докладе отметили, фонд оплаты труда растёт, соответственно, мы тоже должны и размеры социальных пособий повышать. Ещё раз напомню, что такая задача стоит в послании президента Народному собранию, и мы, естественно, будем придерживаться этому направлению. Поэтому, опираясь на те показатели, которые сегодня есть за 7 месяцев по всем видам поступлений, а также по всем видам расходов социальных пособий, нам точно дают уверенность, что мы идём в рост и будут новые у нас предложения от фонда соцстраха. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аколлектив 95-тәи асезон ахыркәшара рыдиныҳәалеит. Аԥсуа театр ҳмилаҭтә культура аиқәырхара, аӡыргара иазку акультуратә хәышҭаара хадақәа ируакуп. Аԥсны иҟоу атеатрқәа рҟынтәи иахьа аус зуа ижәытәӡатәиу театруп. Иаҳбоит Аԥсуа театр аусура шарҿыцыз, ақәыргыламҭа ҿыцқәа шымҩаԥыжәго ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҟәатәи аколоннада арлашаразы аусурақәа ирҿуп. Урҭ мҩаԥыргоит Нижни Новгород аҟынтәи аспециалистцәа. Иазгәаҭатәуп, шықәсык аԥхьа аргылара хыхьтәи ахәҭа алашарақәа шарҭахьаз. Уажәы ҵаҟа арлашагақәа ықәдыргылоит. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп нанҳәамза 26 рзы. Работу по колоннаде начали в прошлом году. Подсветили верхний уровень, который состоит из 142 светильников. Далее получили уже некоторые замечания, согласование горожан. И на сегодняшний день завершаем этот этап. Устанавливаем водонепроницаемые светильники уже с основания опор колоннады. И к празднику она засветится такими сценариями, как тёплый, светлый, белый, цветной, динамический. Самое главное, что возможность у администрации города Сухум выбирать любой сценарий к праздничным дням, к памятным дням. Это всё возможно технически и управляемо. Мы рады, что этот объект будет завершён, потому что те работы, которые были проведены, они очень трудоёмкие и с технической именно стороны, потому что особенности климатические не позволяли использовать стандартные для таких объектов оборудование. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәыла иҟоу Аԥсны раԥхьатәи ацҳаражәҳәаҩ Игори Ахба иуацәеи иҭынхацәеи дрыдышшылеит. Атекст аҿы иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи астратегиатә ҵакы змоу реизыҟазаашьақәа рыҿиараҿы илагала шдуу. Игори Ахба игәалашәара Аԥсны жәлар ргәаҵаҿы наӡаӡа ишаанхо. Атопонимика апроблемақәа ирызкыз астолгьежь мҩаԥысит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Аиԥылара иалахәын аҵарауааи адепутатцәеи. Зҵаара хаданы иқәгылан еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҭоурыхтә хьыӡқәа еицакны лассы-лассы ишуԥыло, уи ариашаразы иҟаҵатәу. Иазгәаҭан ареспубликеи уи аҭоурых иашаҵәҟьеи реицакра апроблема шыҟоу. Аиԥылара аартуа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иҳәеит, атопонимика аганахьала имаҷымкәа ҳҵарауаа русумҭақәа шыҟоу, урҭ ахархәарагьы шазыруа. Иахьатәи астолгьежь амҩаԥгара аҵыхәтәантәи аамҭа аҭыԥ хьыӡқәа рганахьала иҟоу аилагарақәа ирхылҿиааит, ирацәоуп аҭыԥ хьыӡқәа рҩашьаны иахьыҟоу. Ҳтәыла даара иԥшӡоу, ԥсабарала ибеиоу тәылоуп, адгьыл ҵакырақәагьы еихшеихшаны дара рхатәы хьыӡқәа рымоуп. 10 шықәсқәа раԥхьа аҭоурых иадҳәаланы имаҷмызт иԥсахыз, мамзаргьы ирӡыз ахьӡқәа, аха аҵарауаа хәыц-хәыц урҭ зегьы ҭҵааны, аиҳабацәа ирыҿцәажәаны атопонимика шьақәдыргылеит, иҳәоит Ашәба. Ахьӡ дырны, мамзаргьы изымдыркәа дамызҵаакәа ихатәы ахьӡ зҵо убырҭқәа рацәахеит азы ҳаиқәшәеит. Ҳаиқәшәеит аиаша ҳазкылсырц азыҳәа. Ари иахьа акәӡам, ари иацы акәӡам, азҵаара шьҭырхижьҭеи, ари азҵаара аӡбара иалагеижьҭеи, ибзиаӡаны ижәдыруеит, 160 шықәса раԥхьа Аԥсны иахнагаз арыцҳарақәа рышьҭахь, хәыҷ-хәыҷы аԥсуаа зынӡа ҳанмаҷха Аԥсны даҽа жәларык рыла иқәдырҭәаауа ианалага, убысҟан ирзымдыруаз аҭыԥ хьыӡқәа рҩашьо рхатәқәак ахьӡырҵо иалагеит, аха ҳаԥсуа жәлар рыхдырра, ргьама, рыԥсадгьыл иамоу аҳақ дырны уи аҭыԥ хьыӡқәа иргәалашәаны иахьа уажәраанӡа биԥарала еимдо иааргеит. Астолгьежь иалахәыз аҭоурых иазааҭгыло ирҳәон амҳаџьырра ашықәсқәа рышьҭахь иҭацәыз ақыҭақәа рыхьӡқәа шеицакыз, урҭ реиҭашьақәыргылара ишалагаз, шаҟа уадаҩреи ԥынгылеи рымаз, аха егьа ус акәзаргьы зегьы шышьақәыргылаз. Иахьа имаҷым ҳтәыла аҩныҵҟа ишьақәыргылоу аҭыԥ хьыӡқәа, дара зегьы ашәҟәқәа ирнуп, аха ахархәараҿы инеицаркуа ыҟоуп, иҳәоит аҵарауаҩ Валери Кәарҷиа. Цхинҵҟар ҳәа иҟоуп ақыҭа, ижәдыруеит. Цхинҵҟар еилкаауп, Гыруа хьӡуп иахьӡу. Абри агырцәа Кәыдрынӡа икны ианыркыз аамҭа азыҳәан иҟаз ауп иара. 19-тәи шәышықәса алагамҭа азыҳәангьы хсаалақәа рҿы иануп. Ҷаҷба ихсаалаҿгьы иануп. Убри Инал-иԥагьы, Кәыпраагьы, Абӷажәбагьы ныҟәоз, усҟан иныҟәоз, иҟам, ахьӡ рзымԥшааит. Ирзымԥшааит. Ашьҭахь ҩнык аҿы Карсаиак рҵаҩык ргәы иалан аҳәара иалагеит, абри абас ишыҟоу ҳәа. Абарҭ акәажәыгьы ааигәа абра џьара дтәан. Иара ран лакәзар ҟалап, уи Карсаиа ран. Иахьцәажәоз абри ргәы иалан иахьцәажәоз, нан, лҳәеит, ишәзымԥшаазар, џьара хьӡык ашәоит, лҳәеит, Лашькьындар ҳәа ахьӡ ыццо. Изымыцны, лҳәеит, ҿыцшәа. Уи акәхеит. Уара изаҳаз ҩыџьа хҩык адыршны, адырхыршны, хәыҷ-хәыҷы дара-дара еибаҳәо, Лашькьындар иазааин, агәра ргеит рхаҭа Лашькьындар шахьӡ азӡоуп ҳәа. Иара ахьӡҵәҟьа Чабырхәа, Чабырхәа ҳәа рҳәон, иҳәеит, ҳара ҳанааз аԥсуаа Чабырхәа ҳәа, абри. Ну, иаразнак схаҿы сазхәыцуа салагеит, Чаблахан ахьӡуп, Чабырхан ахьӡуп, ауахәама жәдыруеит. Арахь Кьынҿапыл ахьӡуп, арӷьарахь Чабырхәа, Чабырхәа. Аҵарауаҩ Леуард Барцыц иҳәеит, иахьатәи аамҭазы иаҳзымдыруа аҳәаақәа шырацәоу, ақыҭақәа, ақалақьқәа, араионқәа, амшын аԥшаҳәа уҳәа зегьы рхатә ҳәаа рымоуп, аха ишахәҭоу еиԥш иалган ахсаала ианӡам. Иара ахсаалагьы ирҿыцны иҭаҳмыжьижьҭеи акрааҵуеит ҳәа азгәеиҭеит Барцыц. Иҟоуп убас адгьыл ԥшӡа абри Ԥсҳәы ихаҵанакуаз ааигәара, Ашьхгәара ахьӡуп. Иара аҭыԥгьы убас иааџьоушьаратәы абри аҳац ахаҟоу ааигәара ихьӡуп. Ихьӡ наган ист Шишин, Поляна Шишина. Уажәы ижәдыруеит иҟоу ашьхаҿыгьы, ашьхагьы уахь иаҵикит, иахьӡитәит Курочкин ахьӡ. Хатә гәаԥхарала ицәырҵуа рацәаӡахеит. Иарбану иҟаҵатәу ҳәа са сахьахәаԥшуа, инагӡаны Аԥсны хаҿсахьа аазырԥшуа, Аԥсны хсаала ҟаҳамҵакәа, абри азҵаара амнахь ирго, абрахь иго. Кәаҷиа Уалеи Ермеи-иԥеи, Гыцба Ташьа Абан-иԥа ихьӡ бзиахааит, егьырҭ уаанӡагьы иҭызҵаауаз, абарҭ рнапы иҵырхыз аусумҭа, ари иџьашьатәуп иашаны. Аха абри апроблема дара иқәдыргылаз, ирӡбаз, абри иахьа уажәраанӡагьы иӡбӡым ҳәа са сгәы иаанагоит. Иӡбӡым, избанзар, убарҭ иҭырҵааз амни ахсаалаҿ иԥсрааны иарбатәуп. Астолгьежь иалахәыз Жәлар Реизара адепутатцәа ирҳәон дара рахь инеиуа азакәан апроектқәа ишрыхәаԥшуа. 2025 шықәсазы, сымҩашьозар, Аԥсны жәлар иҳадаҳкылеит аусԥҟа, уи нас аҵарауаа, шәара Валери Ермеи-иԥа аԥхьа шәнаргыланы, Бгажәба иусумҭақәа роума, Таҷ Гицба итәқәа роума, егьырҭ аҵарауаа иҟарҵахьаз, иҭырҵахьаз, убри зегьы еидкыланы асиа, Аԥсны аҭыԥ хьӡқәа, аӡқәа хьӡқәа ҳәа. Убра, сымҩашьозар, 700 инареиҳаны аҭыԥ хьӡқәа иҟоуп ԥсышәала. Иҳадаҳкылеит уи аусԥҟа, нас, излаздыруа ала, усҟантәи аԥыза-министр адҵа ҟаиҵеит, адыргақәа ахьамоу зегьы, амҩақәа рҿроума, ақыҭақәа рҿроума, убарҭ убри аусԥҟа инақәыршәаны иԥсахзарц. Уи, нас, абри аусԥҟа иҳадаҳкылаз уа иаман, нас, егьырҭ урысшәалагьы, англыз бызшәала аҩышьаԥҟарақәа инақәыршәаны, урҭқәагьы ыҟан атранскрипциа иашаны. Избанзар, нас, знымзар-зны амҩа уаныланы уанцо, уанаԥхьо, ну, зынӡаск, уажә сажәа акалашәа иҟоуп, аха, нас, абри, ну, уззамԥхьо иҟоуп иара, нас, англыз бызшәалоума, урыс бызшәалагьы знымзар-зны ус иубоит. Уи азыҳәан, нас, иара абарҭ аҵарауаа, ҳҵарауаа русумҭақәа зегьы еидкыланы иҳадаҳкылеит аусԥҟа. Убри уажәы, нас, сара излазбо ала, ушьҭа, нас, инагатәуп, иҟаҵатәуп, абарҭ адыргақәа зегьы иахьа ахьӡқәа ахьыҟоу, нас, ишиашоу ианҵара азыҳәан. Иаҵшьны ишәҳәеит, адепутат инапы злаку уи ҽакуп, ани аминистр инапы злакугьы уи ҽакуп, аминистрцәагьы ҳрацәажәап, адепутатцәагьы ҳрацәажәап, аиҳабыраагьы азҿлымҳара, шәара шәџьабаа бзабаан Аԥсны иаԥылап, иаԥыларц ҳҭахуп ҳазегьы. Ҳаидтәаланы, ҳахшыҩ ҵаны, иҳалшо зегьы-зегьы, ҳаргьы џьаргьы ҳахьагӡом. Даара иҵарны иқәгылаз зҵаарахеит иахьатәи аамҭазы аелектронтә хсаалагақәа рҿы Аԥсны аҭыԥ-ԥшӡарақәа рыхьӡқәа еицакны иахьырԥыло. Уи аконтроль аҭатәуп, иахьа аинтернет хархәагақәа аԥыжәара ргеит, уи иахәаԥшуа рацәаҩуп, аха уаҟа иҭоу аинформациа аниашамха, иаԥхьогьы ус акәу џьишьоит. Араҟа аҭагылазаашьа ԥсахтәуп, иҳәеит Ҭемыр Аршба. Иахьа зегь гаджетуп рхы иадырхәо. Абри зегь раасҭа ашәарҭара ҳҭанаргылеит. Избанзар, ҳара макьана уахь ҳзымнеиӡац. Агаджет ахь ҳзымнеиӡац, ацифрахь. Ҳара макьана қьаадла ҳаҿуп. Ақьаад наҟ ицеит, иагеит иацтәи амш. Вот абра нас зегьы ишәаҳар сҭахуп, ҳахсаала иану. Скала чёртов палец. Водопад мужские слёзы, зегьы ишәаҳахьеит. Высокие скалы. Аиеи. Ходжикиш. Ашьха. Бзыԥ. Аӡхыҽҽа, нас урысшәа уҳәозар, водопад Таша. Ну, дарбангьы здыруеит, илыхьӡ зҵазгьы дыздыруеит. Агәра згомызт, исарҳәон, акарта ахьаасыртыз, дҟьаҟьаӡа дануп. Ари Аҟәа араион, Мцра аӡхыҽҽа. Другой водопад Таша. Уи Гәылрыԥшь араион. Ари ахсаала иануп. Абри ахсаала са ишәасҳәоит, Maps.me ахьӡуп, это международная карта. Это карта путешественников, туристов, это черновик карта. Уаҵәы абри исҳәаз зегьы политический картаҿы абри ианылоуп. Аанкылашьа ҳамаӡам. Абри аӡәы инапы ианҵамзар, иаҳҳәап, абри иара сызҿу Maps.me ҳәа иҟоу, хәышықәса рыла ҳашьхатәыла, ҳашьхақәа рҭыԥаҿ иаанхо. Просто ԥсышәала ицәажәаӡом, ҳа иаҳтәхаӡом. Сааҭк инареиҳаны ицоз аиԥылараҿы зегьы ргәаанагарақәа еибырҳәеит, иазырыӡбеит ари атопонимика аганахьала иҟоу азҵаарақәа рыԥыхразы лассы-лассы еиқәшәалар шакәу, амҩақәа зылхтәуп аус аӡбаразы ҳәа азгәаҭан. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны абыргцәа рхеилак ааԥхьара ҟанаҵеит Ҭырқәтәыла апарламент аҿы гәыԥҩык адепутатцәа аԥсуа паспорт азхаҵаразы иҟарҵаз ажәалагала инақәыршәаны. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра дуӡӡа апарламент аҿы аԥсуа паспорт азхаҵара Аԥсни Ҭырқәтәылеи амҩа аартра ирыдҳәалоу азҵаарақәа ӡбатәуп ҳәа иаахтны ицәырызгаз, аџьабаа адызбалаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, аԥсуааи азыхәааи Аԥснытәи абыргцәа рхеилак ахьӡала даара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳаҭыр ду ақәаҳҵоит, даарагьы иҭабуп ҳәа рзыҳацҳауеит аҭырқәа депутатцәа иахьа ауаҩытәыҩса рфундаменталтә зинқәа ахьчараҿы иаадырԥшуа аԥхьагылареи агәыҳалалреи рзы. Ҳәарада, еилкаауп, ус еиԥш иҟоу азҵаарақәа иаарласны аӡбара уадаҩуп, аха иара азҵаара абас иҳаракны ақәыргылара аԥсуа жәлар зегь ҳзы даара акраҵанакуеит ҳәа азгәаҭоуп атекст аҿы. Афон Ҿыцтәи ауахәама аҟны еиҿкаау агәыҳалалратә фонд уажәшьҭа инеиԥынкыланы 10 шықәса ҵуеит ашкол аҭалара аамҭа анааилак, зҭагылазаашьа уадаҩу ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа ирыцхраауеижьҭеи. Арҭ амшқәа рзы ахәыҷқәа реилаҳәараз гәыԥ-гәыԥла ақалақь ашҟа иааргоит. Урҭ ирыцын ҳҭыхратә гәыԥ. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп аҭаацәарақәа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны зыхшара ашкол ашҟа еиқәыршәаны рышьҭра зцәыуадаҩу. Ҳтәылаҿы еиҿкаауп имаҷымкәа агәыҳалалратә фондқәа. Дара адгылара рырҭоит ас еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа. Иахьа уажәы 10 шықәсоуп Афонтәи амонастыри абарҭ ахәыҷқәа еилаҳәоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Афинанстә цхыраара ҟанаҵоит Афонтәи ауахәама. Аб Дараҭ аханы дгылоуп, нас ҳара ҳазегьы ацхырааҩцәа. Ахәыҷқәа иргәаԥхо амаҭәа анырыԥшаалак рхы-рҿы рхалашоит, иаразнак ирышәҵаны ирнаалозар агәаҭара иахыццакуеит, ргәыхәтәы анынаӡалак игәырӷьоит. Арахь зыхшара зман иаауа, иҭабуп ахырҳәаауеит ирзыҟарҵо ацхырааразы, дара ражәақәа рыла, ас еиԥш адгылара рымамзар, даара ирцәыуадаҩхон рхәыҷқәа реиқәыршәара. Фҩык ахәыҷқәа сымоуп, рыфҩыкгьы еиларҳәоит, 10-тәи, 9-тәи, 8-тәи, 5-тәи, 3-тәи. Иахьа мацара акәӡам ари ҳацхраауеижьҭеи даара акыр ҵуеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп зегьы, абас иахьҳацхраауа ари ҳа ҳзы даара акыр аҵанакуеит, даара акырӡа иҳацхраауеит. Абри ацхыраара ҳзаарҵаз ашкол ахьӡала иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, аб Дараҭ. Абыкь иҳасаб ала ԥшьҩык ахшара ахьоу аҩнаҭааны ацхыраара ӷәӷәа иаашәҭо зегьы иҭабуп. Ахәыҷқәа еилаҳәа-еилаца абраҵәҟьа ашкол иааигәахаз ацхыраара иашәҭоз иҭабуп идуӡӡан. Ааҩык, быжьҩык, 10-ҩык ахьыҟоу ыҟоуп, 12-ҩык ахьыҟоу ыҟоуп. Но иалашәоит ҩыџьа-хҩык, аха урҭгьы нас рсоциалтә ҭагылазаашьа хәыҷык ихыцәгьоу, аб дычмазаҩуп, ма ан дычмазаҩуп, мамзаргьы абыржәы абра даҳзаауеит иахьа анду ԥшьҩык амоҭацәа лымоуп, раби рани ыҟаӡам, аиҭымцәа, убасгьы ахәыҷқәа ҳамоуп. Афонтәи ауахәама аҟынтәи еиҿкаау агәыҳалалратә фонд алахәыла Шьаризан Ҷыдиаԥҳа иазгәалҭоит сынтәа 300-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа асиа ианҵаны ишрымоу. Урҭ рахьтә иахьа 55-ҩык маҭәала еиқәдыршәеит. Ԥарала нас есышықәса хәыҷык иацлоит, 3 миллионк рҟынӡа инаӡоит. Сынтәагьы ус ҵыԥх еиԥш. Ахәыҷқәа зегьы асиа иҭаҳгылоит, нас ҳаарыԥхьоит арахь аџьармыкьахь, рхала ргәы-рыԥсы иаҭаху аалхны иргоит. Насгьы даараӡа ихәыҷы бзиақәоуп дара рызегьы. Аҭаацәеи ахәыҷқәеи ргәы иахьаҭаху аҭыԥқәа рҟны амаҭәа аархәартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥырҵоит, гәыԥ-гәыԥла еидкыланы досу ианырзыманшәало амшқәа рзы иааргоит. Ацхыраара зҭаху аӡә дыбжьамхандаз, иааиз зегьы акрыгымхандаз ҳәа дрывагьежьуеит Афонд ҿыц иҟоу Симон Кантәи иныхабаа асоциалтә маҵуреи агәыҳалалреи рыҟәша аусзуҩы Шьаризан Ҷыдиаԥҳа. Амаҭәа ацкы, акьаҿ, аима, апортфель актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа зегьы ирзаахәоит. Аҷкәынцәа рзы акостиум, акьаҿ, аима. Даара ибзианы ирыдыркылоит, дара аҭаацәа даара иуаа бзиақәоуп. Аиаша шәасҳәап, убасҟак ҳаҭырла иазнеиуеит, иҭабуп шырҳәо, ишырҳәо, ишырҳәо инҳадыҵны ицоит, убыс даара иуаа бзиоуп. Афонд ҿыцтәи аныхабаа имҩаԥнаго ари аус хықәкы хадас иамоуп иеиҵагылоу аҿар рхәыҷра насыԥла иҭәызарц, рықәлацәа инарывагыланы, игәырӷьаҵәа ашкол ахь ицарц алшара рзаԥҵара. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҿы инхо Беглар Чачуа ауаҩшьразы 8 шықәсеи 6 мзи аҭакра иқәҵоуп. Апрокуратура хада иҟанаҵо адыррақәа рыла, 2025 шықәсазы Баслахә ақыҭа абнаҿы 34 шықәса зхыҵуа Чачуа Лиа Гәырцкаиа дихәаҽит. Ашьҭахь лара лхала лҽылшьызшәа аҵлаҿы дыкнаҳаны дыбналеит. 101 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Лашәриа. Деибашьуан Кавказ нҭыҵтәи арратә округ ахысратә дивизиаҿы. Телефонистс дыҟан. Иара дреиуоуп Берлинынӡа инаӡаз. Рейхстаг аҭӡамц аҿы аҩыра аанижьит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы Алықьса Лашәриа Аҟәаҟа дааит. Аус иуан акондитертә фабрикаҿы. Ианашьоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден. Алықьса Лашәриа 100 шықәса ихыҵра инамаданы дахьҭаҩыз аҭыԥ ала Шәача ҳаҭыр зқәу атәылауаҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Бадра Гәынба дрыдышшылеит зыԥсҭазаара иалҵыз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Лашәриа иҭаацәа. Атекст аҿы иазгәаҭоуп, иара иеиԥш иҟоу рфырхаҵара наунагӡа ажәлар ргәалашәараҿы ишаанхо, ԥхьаҟатәи абиԥарақәа рзы иҿырԥшыганы ишыҟоу. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Нона Дорофеева 102 шықәса лхыҵит. Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков аветеран дылҭааит. Владимир Путин иҟынтәи адныҳәаларатә шәҟәи ашәҭқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи леиҭеит. Абри атәы аанацҳауеит ацҳаражәҳәарҭа апресс-маҵзура. Иԥсы ҭазҭгьы нанҳәа мза 19 рзы, 55 шықәса ихыҵуан Жәлар Реизара аԥшьбатәи ааԥхьара адепутат, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Сенер Гәыгәуа. Иара диит Ҭырқәтәыла. Сенер Гәыгәуа дыруаӡәкуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭалаз раԥхьатәи астудентцәа арепатриантцәа. Араҟа ихьӡеит аибашьра. Деибашьуан. Нхыҵ Кавказтәи хатәгәаԥхарала иеибашьуаз ргәыԥ даланы. Аибашьра ашьҭахь иеиуеиԥшым амаҵурақәа ааникылон, 2016 шықәса рзы Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны напхгара азиуан. Агәыҳалалра иадҳәалаз апроектқәа акыр инапы иҵиххьан. Сенер Гәыгәуа изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьал-ԥҳаи агәыҳалалратә еиҿкаара аҳақьым Лиза лыцхыраара ахада Ольга Демичеваи еиԥылеит. Иазгәаҭатәуп арҭ аиҿкаарақәа рыбжьара ҵыԥх аусеицураз аиқәшаҳаҭра анапы шаҵаҩыз. Исҳәарц сҭахуп, аҭаацәара роума, мамзаргьы ахәыҷы иццо, иара ахәыҷ чымазаҩ ахәышәтәра данахысуа, Урыстәыла аҳәаақәа ирҭагӡаны иццо ауаҩԥсы дахьынхаша аҭыԥ аиқәыршәара рылшоит. Уи даараӡа цхыраара бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, иҟоуп азҵаарақәа ахәыҷы ихәышәтәразы еиуеиԥшым ацхыраара аныҟало, аҳәынҭқарра аганахьалоума, агәыҳалалратә фондқәа рганахьалоума, аха иара иццо ан лоума, аб иоума, егьырҭ аиҳабацәа роума, урҭ рымҩа қьыра, ахә, иахьынхо аҭыԥ азҵаарақәа дара рхаҭа ирыӡбар акәын. Иахьатәи аамҭазы убри аҩыза аҭагылазаашьеи ацхыраареи ҳанаҭоит Жәларбжьаратәи агәыҳалалратә фонд. Уи даараӡа цхыраара бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҵегьы ҳазлацәажәаз рацәаӡоуп, ҳусура амҽхак ҳарҭбаауеит, иҵегьы нас азҵаарақәа, ареабилитациатә центр, амедицинатә центр Аԥсны аиҿкаарагьы ҳалацәажәеит, макьана азы ишеиҿкаахо, адгылара ҟазҵо аусура ишалаго азҵаарақәа иҵегьы иҷыданы иалацәажәатәуп, убри азы нас иаҳа иҭкааны аинформациа макьана исҳәартә сылшаӡом. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥшьаша ананҳәа мза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи маҷк ақәа леира алшоит, ҽынла амш бзиахоит. Ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, уахынла 17-22. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Иаарласны ҳаибабоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.